Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur tribal naobingwui mashun ngākmikhavai committee semhaira. Revenue Department na kaphung tampak khaung overlap sāda kashokli mamayāmara jihaira. Tamenglongli Amur Falcon phanit mayonkhavai ngarānping haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang eina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Tribal naobingwui mashun ngākmikhavai Manipurli Tribal Committee kathar akha semhaira. Joint Coordination Committee on Tribal Rights Manipur hoda committee chi matailāk eina Manipurwui kaphung eina tampak district wui khaung overlap sāda khalei maram yangsangmikhavaiwui vang kasemna. Manipur sorkarwui Revenue Department na achahon Tatraha kachāng notification kashokli kaphung eina tampak khaung overlap sālaga shokhaoda chiwui vang phaikar kakhui kasāna da tribal body kathara china hānga. Tengnoupal, Chandel, Kangpokpi, Churachandpur kala Jiribam district wui civil society organization kathānabing achahon thang Imphalli kazip pamda Revenue Department wui notification li kazang maram chi ngasanlaga committee chi semkakhuina jiya. Maram chi committee chiwui President Lunjabau Simte eina Thangam Luphengna press statement li mishoka. Statement chiwui athishurda Joint Coordination Committee on Tribal Rights Manipur wui Executive Committee member 15 zanga. Kaphung eina tampak khaung overlap sāda kashok Revenue Department wui notification chi khalan ngasakkhavai committee china state sorkarli ultimatum mira da tāhaira. Joint Coordination Committee on Tribal Rights Manipur wui khamataiya ningrinna tribal naobingwui mashun kala ngalei ngākmikhavai hina da hānga. Hong hongvā kasā Amur Falcon vānao yur mashimānkhavai sāda aja Tamenglong District Headquarter li Amur Falcon Festival mayonkida leidalei. Manipur Forest Authority na thānda district chili Amur Falcon phanit khamayon ajawui hina kashini edition ngasāya. Phanit khamayon chili Forest, Environment and Climate Change Minister Thongam Biswajit Singh, Water Resource Minister Awangbou Newmai kala Principal Chief Conservator of Forest and Head of Forest Force Dr. A.K. Joshi athumla vāzangra da lei. Tamenglong DFO Amandeep na kahāng phanit chili apam ngateiteidawui mi rāngarokta khi kathāda sāda Amur Falcon hi ngākkhuira mashimānkhavai sāra kaji ningchuk hāngchithei khangarok atam ngasāra. Phanit chithāda khamayon china vānao yur chimang maningla sāyur vāyur wildlife wui vang ningkasang leingarokhavaila kasāna da DFO china hānga. Amur Falcon bing chi Tamenglongli Tatraha hapta kakhane atamli ungshungda chiwui atam eina State Forest Department na regular checking zat awareness program khuikāda rāya. Amur Falcon khaung atamli vānao kakap maleikhavai da Tamenglong eina Senapati District wui Deputy Commissioner nala chizi khami mishoka. Ukhrul District lila air gun khamkhavai chizi khami shokpapama. Amur Falcon hi sā rimkashaiya vānao yur kateowa ngachaili sāngmeikapta kharam kazata yurna. Amur Falcon na sikachāng South Africa shong hongvākhavai kazatli Nagaland eina Manipur zangda North East India wui pam kaikhali Tatraha kachāng ungkankan jiya. Vānaobing china chithāda kilometer 9000 kāda paizata. Apam hili phāshak phāshaikhuida mangasāmla Africa shong paivākhavai ngaphei kachāng hiwui eina zatphokluiya. Amur Falcon bing chiwui khaung khavā kala shongza theikhuikhavai da radio tagging program Manipurli 2018 kum haophokta aruihonla hili ungkakān Amur Falcon vānao kaikhawui shongfa yunkhuida lei. India wui North East Region na nation building li sharuk khuikahai celebrate sāda Indian Army na khani thangwui vang Guwahati li conclave rungmikida leilei. Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akaya kasāda Army Headquarter of Eastern Command wui azingli kazip chi ajawui tarik 20 eina 21 thang rungmira. Chili North East na India ngalei semkakāli sharuk khuikahai highlight kasā eina ngasoda Veer Naris bingli felicitate sāra kala apam hiwui ngashan khamathāla hāngchitheira jiya. Defence Pro na kahāng kazip chili North East wui mina India wui independence khangarāli sharuk khuikahai, Indian Armed Force la North Eastern Council Border Roads Organization, Assam Rifles eina North Eastern Frontier Railways kathāna apam hiwui overall development khuikharāli ot ngarut sāmi kahai hikathā hi theingasak khavai kazip chi rungkhami kasāna. Chikathā kazip chi rida masālākranga da Indian Army na makhokmikida khalei conclave chi Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Tripura, Mizoram, Manipur kala Nagaland wui sorkarbing la North Eastern Zone Cultural Council nala katomda leida hānga. Conclave chiwui akaya kasāda tarik 9 thang Guwahati li khalei Assam Administrative Staff College li panel discussion khuikara. Chili Assam, Manipur eina Meghalaya wui Chief Minister bing kala Indian Army, NEC, NFR eina civil society wui speakers bingla zangra da leiya. Manipur State sorkarna zam legalize sākhamili makhamiya Coalition Against Drugs and Alcohol na protest pamchitheiluihaira. Athumna Mayang Imphal Keithelli sit-in protest stage sāda state li zam khayor kasem mayākhami cabinet tuitak khalan khavai policy da. All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj, Nupi Samaj, Nongchup Imphal Palem Ima Apunba Lup kala Mayang Imphal Apunba Nupi Lup wui members bing protest kasā chili vāzanga. Meghalaya li rungmida khalei Second North East Olympic Games wui Wushu eina Taekwondo ngahānli Manipur na mathāmeikap ngareohaira. Wushu mayarnao Taolu wui gold Manipur wui Salam Marshal Singh na khayui samphanga. Assam wui Domoy Boro na kakhaniya kala Meghalaya wui Kyrshanbor R Songthiang eina Arunachal Pradesh wui Bongchoi Reham na kakathumali zanga. Shanao Taolu ngahānli Manipur wui martial artist Yumlembam Ichangtombi Devi na gold khayui samphanga. Arunachal na kakhaniya kala Meghalaya eina Assam na kakathumali zanga. Taekwondo ngahānlila Manipur na mathālāk eina sāda junior girls Kyoruki wuili gold mati samphanga. Under 42 kg wuili Martin Wahengbam, under 44 kg wuili Biarom Bijaya Devi, under 46 kg wuili Priyadarshini Mayangbam kala under 55 kg wuili Salam Charley Devi ashi matina gold medal khuingarokta Manipur wui vang maikhayang sāhaira. India na terrorism li ngarar khavai zero tolerance policy shurhaora kala mikumoli sāza khavai makaphā kasāli Modi sorkarna kayākha lungsangda ngararra khala kachi ningrin international community nala theiranu jihaira. Union Home Ministry na kahāng sorkarwui kakathuma Ministerial No Money for Terror Conference ajawui hili makhokmikida leida lei. Conference chi ajawui tarik 18 eina 19 thang New Delhi li pamra, kala chili okathuiwui ngalei 75wui mi nganingbing la long ngateiteidana vāzangra da hānga. Union Home Minister Amit Shah la conference chili zangda terrorism li ngararki kachi India wui ningrin hāngchitheira da leiya. Conference chili matailāk eina terrorist funding khamkhavai kala chiwui vang technical, legal, regulatory cooperation wui maramli ngasanra da hānga. Aja zimiksho Children's Day mayonda Education and Law and Legislative Affairs Minister Th Basanta Kumar Singh na naoshinaobingli ringkaphā salam hāngchiphunhaira. Basanta Kumar na kahāng Children's Day khamayonli mataimeikapta naoshinaobingwui mashun katam kashir kala welfare wui maram yaruili hāngchitheirana. Manipur wui naoshinaobingna ningkachāng eina hotnada ningrin ungkashung samphang khavai sālu da Minister Th Basanta Kumar na kasatsanga. Mirinli success samphang khavai discipline, lumashan, leishi kathei kala acham aram khamathā tamkhuilu da naoshinaobingli Minister china hāngchiphuna. Akachang makhaningli atam mashimānnalu, porikhali kakapik ara mashichinla mashun eina sālu, chishutmi ava avābingli kahāng nganālu kala rākhara atamli ngalei semkakāli sharuk khuilu da kasatsanga. Naoshinaobingli kapā education, health, hygiene, food and nutrition kala healthy environment mikhavai sorkarna sākapai sāra da Education Minister china hānga. India li mikyan chakshida khayangbingli matik kacha ngahānkakā mishapda India hi mangazanluimana da Defence Minister Rajnath Singh na hānghaira. Jhajjar, Haryana wui kazip akhali Defence Minister na kahāng India wui military wuili mathāmeikap kachi akap akai khutlai leida lei. Ngalei hina chingri kahai ningchānga kha kachikathāna India li sāza khavai sākha India wui sipaina matik chālāk eina ngahānkā mishap pangshap leiya da Defence Minister na hānga. 2016 Surgical Strikes, 2019 Balakot Air Strike kala Galwan Valley otshot china ngaleiwui kashap chitheiya da Rajnath Singh na hāngsanga. Laluida ajawui khamataiya paobing. Manipur tribal naobingwui mashun ngākmi khavai committee semhaira. Revenue Department na kaphung tampak khaung overlap sāda kashokli mamayāmara jihaira. Tamenglongli Amur Falcon phanit mayonkhavai ngarānping haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.